Każda z nas chce być jak najdłużej piękna i młoda i dopóki takie domowe sposoby wystarczają, to możemy je stosować jak najczęściej. Ale przychodzi taki czas, że to już za mało. No właśnie, Joanna Kurmanow, chirurg plastyk. Joasiu, kiedy przychodzi ten czas, że domowe sposoby to już niestety nie wystarczą, aby poprawić wygląd naszej skóry? Może zaczniemy od tego, z czego zbudowana jest skóra. Skóra składa się z 3 warstw. Z naskórka, którego komórki w miarę starzenia obumierają i stąd skóra ma taki szary kolor. Później już coraz zaczyna być ziemista i na to pomagają te domowe sposoby. Głębsza warstwa, czyli skóra właściwa, zbudowana jest z włókien elastycznych i kolagenowych. Elastyczne odpowiadają nam za sprężystość skóry, natomiast kolagen to jest rusztowanie, na którym trzymają się i mieszki włosowe, naczynia krwionośne, naczynia limfatyczne. Jeszcze głębiej leży tkanka podskórna, która z wiekiem również zaczyna ulegać atrofii, czyli zanikowi. I stąd bierze się jakby nasze starzenie. To, co dzisiaj jest na topie, to, co jest nowością i tak zwane zabiegi nieinwazyjne, czyli przychodzimy w 30 minut, robimy sobie w gabinecie pewien zabieg i możemy w zasadzie na drugi dzień iść do pracy. To co? Słyszałam o zastrzykach z krwi, to mnie najbardziej intryguje, bo takie jest kontrowersyjne. Jest może kontrowersyjne, ale jest to bardzo dobrze przebadana metoda. Polega ona na pobraniu krwi od pacjenta, wyselekcjonowaniu osocza bogatopłytkowego. Mamy tam dużo czynników wzrostu, cytokin, które odpowiadają jakby za regenerację skóry, pobudzają fibroblasty do wytwarzania kolagenu i ta skóra staje się elastyczna. I taki zabieg wystarcza nam około na 7-8 miesięcy i polega on na wstrzykiwaniu tego osocza bogatopłytkowego w warstwę śródskórnie. Nie ma żadnych tutaj innych obcych elementów, czyli można powiedzieć, że jest to bezpieczne. Bardzo bezpieczne, autoimmunologiczne. Choroby są w tym momencie wykluczone, bo to jest autogenna tkanka, własna tkanka pacjenta. Jeżeli mówimy o takiej autogennej tkance, to od razu mi się nasuwa taka druga metoda. Chodzi o przeszczepy z własnego tłuszczu, czyli pobieramy też tkankę tłuszczową i tą tkanką również możemy korygować na przykład brwi, bruzdy nosa, czy też usta. Czy to są popularne zabiegi w Polsce? Tak, coraz bardziej popularne, ponieważ panie, zanim dojdą do tych inwazyjnych, nazwijmy to, zabiegów chirurgii plastycznej, czyli faceliftingu na przykład, zawsze szukają jakichś półśrodków, można powiedzieć, ponieważ zabieg przeszczepu tłuszczu faktycznie zwiększa nam objętość twarzy, tak, która z wiekiem jest zanik tej objętości, spada nam wszystko pod wpływem sił grawitacji, a wypełnienie samych zmarszczek to nie jest jednak naciągnięcie. Chociaż teraz następna nowa metoda, którą możemy polecić, to są nici Silhouette Soft. Polega to na wkładaniu w tkankę podskórną specjalnych nici, które mają stożki z jednej i z drugiej strony, jakby ściąganiu do punktu wejścia tych nici. Co możemy zrobić, żeby jednak nasza skóra mimo wszystko jak najdłużej zachowała świeży i młody wygląd? Jak dbać? Stosować kremy nawilżające, które zatrzymują jakby wodę w skórze właściwej. Nie opalać się zbyt często. Jeżeli opalamy się, to oczywiście z użyciem filtrów z maksymalnym faktorem. Nie palić papierosów, które powodują obkurczanie się naczyń włosowatych, czyli skóra jest szara, źle odżywiona. Dużo ruchu, no i przede wszystkim dużo dobrego samopoczucia. No wtedy będziemy piękne i młode. Tak się będziemy przynajmniej czuły. Dziękuję bardzo. Dziękuję. 1, 2, 3, let's go!